Ok, I'm live. Bann kamarad, bonzour. E mo atann de trwa dimoun join in avan mo lans, mo ena enn lide pou lanse la. E mo espere nou gagn kelke dimoun online. Personn pou linstan. Ah wi, dimoun inn rekoumans travay, donk, bon, bref, zot kapav partaz video la apre, zot kapav get li an difere, se pa enn problem. Donk, vwala. Mo pe trouv lasitiasion, anfin, nou trouve, nou pe res trouv lasitiasion avek bann squatter atraver lil. E dan sa freser la, mwa, mo pe gagn fre dan mo lakaz, e mo pa enn dimoun ki abitie gagn fre, me mo pe gagn fre dan mo lakaz, ena kat miray beton otour, e mwa, mo gagn gro freser, mo trouv bann dimoun pe organize lor internet, pe amenn blanket, pe amenn tou bann zafer anti-freser pou bann squatter. Ok, mo panse sa ki gouvernman inn fer, inn kraz bann la zot lakaz, an sa peryod de freser la, li enn zafer bien inimin, e I think that's a crime against humanity. Ok? Alor, mo pa kone ki bann aveni legal ki dimoun kapav pran kont le gouvernman pou sa krim ki zot finn fer la. Me nou pa kapav sit back and relax pandan ki ena bann ti zanfan e bann fami antier ki pe bizin res dan latant, dan enn freser parey. Zot, mo trouve pe fer 11 degre parfwa. Aswar, gramatin la osi, aswar, ki kalite freser pe fer? E sa bann dimoun la ek zot zanfan, zot pe pas enn mari lamizer e zot pena okenn plas pou ale. Alor, nou bizin trouv enn solision. Ok, mwa, mo mari okipe ek enn proze la ki mo sipoze pe fini sa semenn la, me mo pa kapav atann ki mo fini mo proze avan, koumadir, mo lans sa. Parski touleswar, bann dimoun la pe gagn fre, touleswar, bez lor zot dan sa freser la. Ok? Alor, mwa, sa ki mo pe propoze, se mo fer enn apel a tou bann dimoun ki ena materio, dibwa, tol, nou fer enn lekip, nou re al laba, lor tou sa bann sit la, ki Riambel, Pointe aux Sables, tou bann baz ki ena, ki bann la finn kraz zot lakaz, nou konstrir omwin kat miray avek enn twa an bwa pou kas sa divan la. Ok? Aster, nou konstrir sa, fode nou ariv an mas, omwin enn vintenn dimoun lor site, nou fer sa enn lazourne, nou fini konstrir enn zafer pou ki aswar, bann la kapav gagn proteksion kont divan. Mem si met zot latant andan, apre, sakenn individiel, korek, nou pa bizin fer kat, sink ti lakaz, nou fer enn sel zafer zis pou protez bann la kont divan. Aster, si lapolis anvi vinn aret nou, parski nou pe konstrir lor terin gouvernman, be les zot aret nou, parski I'm willing to go to prison for something like that. Ok? Si bann la, koumadir, pe anvi, bizin vinn aret nou, parski nou pe ed dimoun, parski nou pe anpes dimoun gagn fre, I can live with that. Ok? Parski, pa parski gouvernman pe fer enn zafer ki inimin, ki nou lepep, nou bizin kontign go along ek sa zafer inimin la. We have the duty to stand up kan nou trouv enn opresion ki fer anver enn dimoun. La n'est pas la question si pa bann la la ilegalman, si pa bann la pa ti gagn drwa. La, la kestion se lafreser, zot. Ok? Nou pa kapav les dimoun dan lapenn, nou pa kapav les dimoun dan freser san ki nou fer sa. Alor, get sa. Mo'nn kree enn group. Mo'nn fek kree enn group lor Facebook e li apel Help the Squatters 2020. Ok? Sa group la ena pou bi pou konstrir bann lakaz lor sa bann terin kot zot ete la. E bann, pa bann lakaz an konple, hein, bann kat miray avek enn twa. Zis pou anpes divan, zis pou kas divan. Ok? Konstriksion la pa pou fer par bann squatter, konstriksion la pou fer par tou bann volonter ki reponn a sa mesaz la. Nou pou bizin zot vini ek zot zouti, zot persez, sa bann dimoun ki ena zenerater pou, koumadir, zot kapav provide enn generator pou masinn perse, pou tou bann zouti konstriksion ki nou bizin ena, lasi, lasi elektrik, ninport ki zafer. Tou dimoun, vini, vinn lor group la, vinn dan group Help the Squatters 2020, nou organiz zafer la. La, mem si lapolis anvi vinn donn nou koudme pou fer sa, mersi, vinn fer li. Mem si, koumadir, Obrigado trouve li gro fane, parski li mari gro fane, boug la. Si li anvi back down de sa trak ki li fer komansman la, e li isi, li vini, li vinn donn nou enn koudme. Ok? Aster mo donn enn mesaz. Si zot trouve ki mo pe fer enn zafer ilegal, parski mo pe ed bann dimoun, soz, be, zot anvi vinn aret mwa, aret mwa. Ok? Mwa, mo espere sa aret mwa la va fer lapopilasion leve pou al kontign sa travay ki pe fer laba la. Parski li pa normal e nou pa kapav res trankil pandan ki bann dimoun pe soufer dan freser. Ok? Alor, sa, sete mo mesaz. Mo pou met link group Help the Squatters 2020 dan deskripsion sa video la, dek sa video la fini, e mo pou update sa. Alor, tag zot kamarad, tou bann dimoun ki anvi vinn ede, tou bann dimoun ki ena zouti, zenerater, tou bann dimoun ki ena materyo, dibwa, tol, ki anvi donate, vini amene. Bann dimoun ki ena kamion, ki pa kapav donate nanye, me ki dakor, koumadir, pou vinn donn koudme pou aport bann materyo la on site, vini, vinn dan group la, nou organiz zafer la. Lotorite kontan, pa kontan, SMF kontan, e si bann la vini, vinn kraze, nou les zot kraze. Demin nou revini, nou rekonstrir zafer la ankor. Ziska peryod freser fini, ziska gouvernman, parski gouvernman, se sa so duty. Gouvernman, li bizin trouv solision pou lapopilasion. E non pa fout dimoun deor dan enn freser parey. Ok, gouvernman, li la, li mandate par lepep pou li trouv solision pou dimoun. Avan ki ti kraz sa lakaz la, ti bizin trouv enn solision pou zot. Zot pa finn fer li, zot finn fayir a zot devwar. Ok? Me nou pa kapav res trankil, nou. Nou pa pe dir zot al protest, parski nou pa gagn drwa protest la, akoz bann nouvo lalwa Covid ki mete la. Pa pe dir zot protest. Pe dir zot vini, vinn donn koudme, vinn konstrir. Si lapolis vini anpes nou, demin nou revini, nou rekonstrir. Ok? Koumsa ki bizin fer travay la, bizin pas enn mesaz bien for o gouvernman, ki lapopilasion la, li pa insansib a bann problem ki bann skwater pe gagne. Li pa insansib a lafreser, li pa insansib a bann ti zanfan ki pe bizin manz ar sa freser la dan anba latant, alor ki mwa mo pe kaye dan mo lakaz. Ok? Alor, bann gran misie la, zot pe gagn gro gro saler par milion, zot. Zot dan gro gro lakaz. Hein? Zot pa gagn fre aswar. Ok? Dir zot vinn pas enn lanwit dan latant ar sa bann la, ar sa bann skwater la. Gete ki pe fer, ki pe arive, kouma, ki bann mizer pe pase. Hein? Dir Premie Minis al laba avek so bann zanfan. Hein? Pas enn lanwit dan sa latant la, sa bann latant la. Gete, gete ki soufrans dimoun la pe gagne. Ok? Dir li, Premie Minis la. Hein? Al laba, al avek to zanfan. Pas enn lanwit dan latant, get lasoufrans di pep. To konn get lasoufrans di pep, twa? Hein? Me li pa normal. Li pa normal. Alor, nou, nou pou fer kiksoz. Ok? Lotorite kontan, lotorite pa kontan, nou pou fer kiksoz. Zot kraz li zordi, nou revinn konstrir li demin. Koumsa ki sa bizin ale ziska seki lotorite trouv solision. Ok? Alor, mo fer enn apel a tou bann dimoun ki pans kouma mwa, tou bann dimoun ki pa insansib a sa soufrans sa bann dimoun la, join in, e join in dan group la, gete kouma nou kapav organize, kouma nou kapav, ki zot kapav provide tout un chacun pou nou al ed sa bann dimoun la. Omwin pou zot pa pas lanwit dan freser. Aster si bann la kraze, mo panse nou bizin apel lapres internasional pou kouver bann evennman ki pe pase dan Moris. Parski sel fason, parski tou tapaz ki nou pe fer lor radio, tou, lor radio, lor Facebook, lor zot, gouvernman, li konpletman, li pa ekoute, li pa ekoute, li ena so prop latet, li panse li ena rezon, e ena enn kategori lapopilasion ki pe apiy zot, pe dir zot, zot ena rezon. Ok, alor non, zot pena rezon. Zot pena rezon kan dimoun pe soufer. Nou pa kapav met dimoun dan freser koumsa. Sorry. Alor, nou bizin, a enn moman done, apel lapres internasional pou kouver sa bann events ki pe pase dan Moris la. Se sel fason, koumadir, pou ki gouvernman pe dir, "Ay, bann la deor pe koumans kritik Moris akoz sa ki Moris pe fer, la, la, nou bizin fer kiksoz." Be si bizin ariv la, ava bizin ariv la. Ok? Alor, zot, join the group, mo met link la deswit la. Ok? E bon, si bann la vinn aret mwa, zot kontign travay la, zot. Mersi. Bye bye.